Máme štvrtok practice a... Niečo sa deje. A vlastne sezóna prešla, takže to bude dneska asi blátové a možno sa nám ešte dneska zaprší, čo znamená, že máme 4. víkend po sebe bláto a ja sa neskutočne teším na tieto podmienky. Takže tak. You got a gun up in your waist, please don't shoot up the place. Cause I see some ladies tonight that should be having my baby. Straight up money, really I'm asking. Most of these niggas think they be macking, but they be acting. Who they attracting with that line? What's your name? What's your sign? Soon as he buy that wine, I just creep up from behind and ask you what your interests are. Who you be with? Things to make you smile. What numbers to dial? You gon' be here for a while. I'm gon' call my crew. You gon' call your crew. We can rendezvous at the bar around 2. Plans to leave, throw the keys to little C's. Pull the truck up front and roll up the next block so we can steam on the way to the telly. Gon' fill my belly. A T-bone steak, cheese, eggs, and Welch's grape. Conversate for a few, cause in a few we gon' do what we came to do. Ain't that right, boo? Forget the telly, we just go to the crib and watch a movie in the jacuzzi. Smoke L's while you do me. Bonus večera je, že mám overall vestičku. Ja vlastne ani k tomu neviem čo povedať, lebo je to proste, toto je jednoducho jakoby výsledok toho, čo sme všetko proste robili doteraz. Máme za sebou 3 kola svetového pohára s bilanciou 3-1-3, čo myslím, že není úplne zle a proste ide to dobrým smerom. Je to strašne rada, že na stage 1 som dostala ešte aj mexickú vlnu hneď do začiatku, takže som úplne šťastná, že som až zabudla brzdiť a skoro som nevytočila zákrutu, lebo som bola v takom hype, že wow, ty kokos, vieš. A som úplne strašne šťastná a chcem sa poďakovať všetkým sponzorom. Chcem sa samozrejme poďakovať one and only teda Patala, one and only Michael Color and one and only Jacob Kalus, lebo proste pomáhajú mi na tejto ceste a ja som úplne že najradšej, že som súčasťou tohto týmu a proste my sme takýto malinký tým a robíme také veci a jak to horí. Throw your hands in the air if you's a true player. To the honeys getting money, playing niggas like dummies. Vivant, with the leader's jersey. How you doing? Good. They are all afraid of you.